ndikhulupirira kunena kuti inu simunaneneko zoyipa za munthu wina kwa munthu wina. Inu tumuziyankha zoona. Inu simunapangeko zimenezo. Kukakhala pansi ni munthu wina kunena zoyipa za munthu wina zimene munthu yosali. Mpaka anthu kuyamba kumuopa. Eno olimba mtima nkukamuyandikira nkono tai. Sali chonchoyi. Sali chonchoyi. Ni makamba ndi munthu wina kanthu kena kamati kama kuyenda kama dzataya madzi kakataya madzi thupi lako limachita matuza. Nawo kamene kusikataya madzi chisawa pokapoka mukamenye mukadzidzimutsa ndipo ziteteza kama zakhala ngati kataya madzi ndipo umachita di matuza. Ndeka mamuyenda munthu uja ndentha yomwe ukamenya pa tenditulipa iti ndendo tayi mmene kamayenderamo kamaona kuti kakuyenda pa mtengo sikakadata madzi koma mmene mwakamenyeramo kakadati katembenuka iniyo mukadavulala. Ili ngati njoka mukayitsamira simaluma ndipo imamva bwino chifukwa ndi cold blooded animal, imafuna chinthu chotentha kuti itenthedwe. So mukhoza kugona limodzi mbulangete muja bwinobwino inu mudzitembenuka nayo sema tembenuka nawo chete. Koma mukadzangoti njoka imaganiso kuti mufuna muyipe ndi imadzayima kuti iziteteze. Alipo anthu ena sioyipa koma munamva zoyipa za iwo kapepeseni. Takawayandikirani mutakawayandikira kuyipako mukakuone nokha inuyo. Mukakuone nokha. Fana anthu ena chirombo cha munthu. Chirombo icho. Chirombo cha munthu. Munthu opsa mene munthu opsa. Waopsera bati. Anatani kuti akhale opsa. Munayambana naye chani?